matter. Now, yesterday, some people from the prison, they called me that they want to do a private meeting, that they want to see me. And I'm like, huh? Why are you people not calling Bobrisky? Why are you calling me? They said that it is a private meeting. They just want to hear from me and blah, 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 blah. That they set up a private meeting and they just want me to come. I said, people did not invite me beforehand. They say that I should just be coming now, now, now. That I should just come now. That they are in a panel. That this one, that one. I said, listen, I'm not gonna come. Go and call Bobrisky. Eweleke, my country people, this one don turn to another thing o. Naija Naija, they wan bribe the person wey be Very Dark Man o. Country people, allegedly, Very Dark Man don come out come talk say the people wey dey work for prison dey call am say they wan get private meeting with him o. E come still talk say for this private meeting, say allegedly, say they fit come dey tell am, say they come dey whine am, you know, come dey tell am make they drop the case, make they find way settle am, blah blah blah. Na Very Dark Man come talk say no, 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 you no go do this one o. Say this one no fit dey happen for Naija Naija. Say anybody wey no wan make Naija better, if I make the person go to Guinea and born to, na wetin he talk. Country people, this one dey happen this morning, country people, concerning the update of Very Dark Man, Bobrisky and Nigeria EFCC. Country people, no be small matter o. Make you listen to wetin he talk this morning, wetin happen yesterday evening, country people. Na the update be this. They wan bribe am, but he talk say no. I go leave una make una watch the video. No forget to share this video. Make other people see wetin dey happen for Naija Naija. Make other people get idea say e don dey sup like this for Naija. No forget to share this video, follow us and subscribe to our YouTube channel for more updates, country people. Una well done o. Now, yesterday, some people from the prison, they called me that they want to do a private meeting, that they want to see me. And I'm like, huh? Why are you people not calling Bobrisky? Why are you calling me? They said that it is a private meeting. They just want to hear from me and blah, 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 blah. That they set up a private meeting and they just want me to come. I said, people did not invite me beforehand. They say that I should just be coming now, now, now. That I should just come now. That they are in a panel. That this one, that one. I said, listen, I'm not gonna come. Go and call Bobrisky first. First of all, House of Rep call Bobrisky, no come. Secondly, now, na me una dey call for case. I spoke to my lawyer. My lawyer said we no dey go anywhere. That's number one. Number two, now let's enter plan two, plan B, plan 1B. We never enter two, plan 1B. Let me tell people that I know what I'm doing. All those noise wey I make, I just dey look now. Now, these two numbers are part of the numbers. I have the list of the numbers Bobrisky called when he was in prison, in the alleged prison, abi in the prison wey una claim say he dey. So these are just two, so that una know say I get wetin I dey talk say I get, right? Now, the thing is this, right? EFCC, if you truly did not collect money from Bobrisky, as we all know, if EFCC arrests you, they'll collect your exhibits. They'll collect all the exhibits. They'll keep the exhibits. Like your phones, your laptop, everything they get from you, they'll keep it. After you do your time, then you now come back to EFCC and apply to collect your properties. So EFCC, how did Bobrisky carry his own phone, his own cell phone, to the prison? If you truly did not collect money to drop his charges, if you people did not have an agreement, how did Bobrisky use his own cell phone, his own direct line to go to prison? Now, prison, if truly Bobrisky was in prison, how is he using his own real phone to communicate with people outside the prison? And to back that